Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah yang senantiasa memuliakan hamba-hambanya yang taat, yang senantiasa mengampuni hamba-hambanya yang bertaubat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan diampuninya dosa khilaf kita dengan datangnya bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Sebagai umat Muhammad Rasulullah, pada loni me pamege salawat talo ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakka'na salawatta napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala atuo-tuongeng linota, napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala keluargata, wija-wijatta, napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala jama-jamatta nennia urusatta. Amin ya rabbal alamin. Magi namadodong aminna? Mudah-mudahan barakka'na salawatta engka manengngi matti lolongengngi syafaatun Nabi, pattulunna Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Man shalla alayya wajabat lahu syafaati. Nigi-nigi tau simata massalawa lao ri iyya naseng Nabitta, ia berhak mendapatkan syafaatku, bantuan dan pertolonganku nanti di hari kemudian. Oleh karenanya, Bapak Ibu, mari kita amalkan hadis ini. Mari kita perbanyak salawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Syafi'allah. Bapak Ibu yang saya muliakan, sebelum saya masuk ke materi ceramah tentang at-taharah, tentang kebersihan dalam Islam, saya ingin menyampaikan sebuah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi penyemangat buat kita semua dengan datangnya bulan suci Ramadan. Aga narampe Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Siapa yang bergembira dengan datangnya bulan suci Ramadan, maka Allah mengharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Pertanyaannya, Bapak Ibu, mario marennu menemukki gaje apolengenna uleng Ramalang? Atau malah sebalikna masaraki? Marioki ga atau masaraki? Marioki. Loka pale jolo tane botting paru. Ya, engka ga botting paru koe? Hadirin yang saya muliakan, yekko mario marennuki apolengenna uleng Ramalang, itu artinya ada iman di dalam dada kita. Dan insya Allah, Bapak Ibu, dengan iman itu kita hidup dan dengan iman itu kita menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Hadirin yang saya muliakan, ceramah kita malam ini tentang at-taharah, kebersihan dalam Islam. Ada pepatah yang mengatakan, belajar pangkal pandai, bersih pangkal sehat. Dalam ajaran Islam, yang namanya kebersihan bukan hanya sebagai pangkal kesehatan, tetapi kebersihan itu bagian daripada iman. An-nazafatu minal imani. Yero riasengnge appepaccing saisai pole ri teppe'e. Sehingga Bapak Ibu yang saya muliakan, orang yang beriman itu maladde najagaiwi riasengnge kebersihan, baik kebersihan lahiriah maupun kebersihan batiniah. Kalau kita gali lebih dalam lagi, ternyata kebersihan itu bukan hanya sebagai pangkal kesehatan, bukan hanya sebagai bagian daripada iman, tetapi kebersihan itu syarat menjadi kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yekko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, ipaccingiwi lanro aleta, ipaccingiwi laheretta, ipaccingiwi batetta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah sangat mencintai hambanya at-tawwabin, yang senantiasa bertaubat, paccingiwi batenna. Wa yuhibbul mutatahhirin, napaccingiwi laherenna. Ternyata kebersihan dalam Islam bukan hanya bagian daripada iman, bukan hanya menjadi syarat untuk dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi juga kebersihan menjadi syarat sahnya diterima ibadah kita. Engka tu narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman la taharata lahu." De'gaga sempajang napunne to de'e namakanja batena majjenne. Jadi, ku meloki natarima Puang Allah Ta'ala sempajatta, ipakanjakiwi bateta majjenne dalam mengangkat hadas kecil. La wudu'a liman la taharata lahu. De'gaga jenne napunnai ri sesena to de'e namakanja appepaccinna. Lebih khusus ri tujunna cemmewe untuk mengangkat dan menghilangkan hadas besar. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, parellu ti iperhatikan riasengnge lao-laona jenne'e, lao-laona cemmewe. Nasaba sitakkattungengngi sibawa essa tengngessana pakkasiwiatta. Bapak Ibu, khusus lao-laona yewe cemmewe. Luar biasa ajaranna agamata. Yero riasengnge cemme duang rupa. Engka yaseng cemme waji, engka yaseng cemme sunna. Rukunnya sama, niatnya yang membedakan. Supaya essai cemmeta, Bapak Ibu, dua rokonna. Yang pertama berniat, yang kedua meratakan air ke seluruh tubuh. Namuni silampa weluatta, mesti nakenna uwai, nappa essa riasengnge cemme waji iyarega na cemme sunna. Kapan mandi sunnat, hadirin? Narekko meloki lao majjuma, meloki lao mabbere jama, isunnakengngi majjuma, isunnakengngi cemme sunna. Ada pertemuan-pertemuan berkumpul banyak orang, isunnakengngi cemme. Enaro kanja'na agamata, hadirin, supaya orang tidak tersiksa dengan keadaan dan kondisi kita. Yang kedua, cemme waji'e. Yero maladde iperhatikan, Bapak Ibu, tentang tata cara berniat. Ri tujunna ajunnukengnge, dara uleng-pulengnge sibawa dara nifas e. Kapan mandi wajib? Narekko ajunnukengngi. Kapan mandi wajib? Ketika selesai haid dan ketika selesai nifasnya setelah melahirkan. Hadirin yang saya muliakan, saya mengamati pada saat membimbing manasik haji, maccenneka lo mammanasik dan saya tanya calon jamaah, baik di Belawa, di Sengkang, Parepare, Makassar, Nusa Tenggara Timur, Jakarta. Biasa utanei calon jamaah haji, makkedaka, maga bateta manniat narekko ajunnukengngi, narekko puraki haid sibawa puraki memmana. Apa kesimpulannya? Ternyata kesimpulannya sama. Satu niat untuk tiga peristiwa yang berbeda. Napappada-padami tempona mannia ajunnukengnge, tempona haid sibawa purai memmana. Napappada-pada manemmui. Kira-kira seperti ini caranya berniat. Saya niat mandi wajib karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, mandi wajibnya karena apa? Apakah karena junub? Apakah karena haid? Atau apakah karena nifas? Puraki memmana. Iyaro sikessi-kessinna Bapak Ibu, setiap peristiwa ipattentui niatna, aja nipappada-padai. Yang pertama, narekko ajunnukengngi, pekkui carata mannia. Ko meloki mabbahasa Arab, tapasicoco'i matu iyewe carata. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari minal janabati fardhan lillahi ta'ala. Wakkatta cemmewe untuk patarakkai haddese battuaku pole ri ajunnukengnge parellu karena Puang Allah Ta'ala. Jadi, iteppui apa sebabnya magi na to cemme wajib. Ya, jadi iteppui iyaro. Nulle engka tona mette makkeda, "Ustaz, nisseng moja tu Puang Allah Ta'ala." Ya, aja tafaki iyewe niae makkeda nisseng mo tu Puang Allah Ta'ala. Ya, aga sabana Bapak Ibu, memang nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda makuttuki magguru. Ya, ini yang pertama. Yang kedua, mandi karena haid. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari minal haidi fardhan lillahi ta'ala. Saya niat mandi untuk menghilangkan hadas besar karena haid fardu karena Allah. Uniakengngi cemmewe untuk patarakkai haddese battuaku pole ri haid e, parellu karena Puang Allah Ta'ala. Meloka tanai bapak e. Yero idi bapak e atau oranewe parellu ga irisseng yewe niat mandi haid? Parellu irisseng? Ya? Manengka parellu irisseng na de'to na haidki? Ya, jawabannya Bapak Ibu, parellu idi irisseng oranewe. Sebagai kepala rumah tangga parellu irisseng iwe. Aga saba'na? Itanai matu beneta, cocok moga carana mandi haid. Itanai matu anak makkunretta, cocok moga tujunna. Ya, insya Allah Bapak Ibu, saya kasih ki PR. Ya, ko matu lisuki okko bolae, mappasilolongekki sibawa indo anatta. Ya, makkeda tuju moga batena niat narekko pura haid misalnya. Kemudian yang terakhir, niatnya mandi karena nifas. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari minan nifasi fardhan lillahi ta'ala. Uniakengngi cemmewe untuk patarakkai haddese battoaku pole ri emmanakengnge, pole ri dara nifas e, parellu karena Puang Allah Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyena niatna narekko to cemme. Jadi, ajana tafappada-pada ri wettu ajunnuketta, ri wettu haitta, sibawa ri wettu nifasta. Bapak Ibu, magi naparellu irisseng iyewe, nasaba sitaggattungngi sibawa essa tengngessana pakkasiwiatta. Narekko de naessa cemmeta, detto naessa jennetta, itu artinya sholat kita menjadi tidak sah karenanya. Jadi, ko de naessa bateta mappefacci, Bapak Ibu, loki massempajang subuh, olahraga subuh mi tu asenna. Loki massempajang loro, olahraga tangasso mi tu asenna. Ya. Aja tapake ro prinsip makkeda nisseng motu Puang Allah Ta'ala. Yang namanya agama ini, Bapak Ibu, ada SOP-nya, standar operasionalnya. Tidak boleh suka-sukanya kita makkeda nisseng motu Puangnge. Makanya parellu yaggurui riasengnge lolona essa tengngessana, riasengnge haddese biccu sibawa haddese battoa. Yang kedua, narekko to cemme, Bapak Ibu, jangan ada selembar rambut yang tidak kena air. Makanya parelluki tu idi makkalitutu, terutama idi oroanewe misalnya. Biasa tu puraki macce, engka ce yang menutupi anggota wudu kita. Narekko loki cemme wajib, Bapak Ibu, na engka ce okko limatta sikkuta misalnya, tidak sah mandi kita. Nasaba ada benda yang menghalangi air sampai ke anggota badan kita. Termasuk ni femo makkunraie. Ya, idi ibu-ibue melo ka taneki. Weddiga makkotes makkunraie? Wedding. Niga makkeda de? Ya, wedding makkotes makkunraie. Ekko melo si massempajang, nalegga si jolo. Ya. Purapa si matu massempajang, napasang si pemeng kotesna. Makkeda jama-jama loppo ya tu, Ustaz. Jama-jama pododongi. Ya, makanya idi ibu-ibu e aja takkotes narekko magasenna caki manrasa-rasa. Kecuali narekko misalnya haid ki dan tidak wajib sholat, meloki makkotes, silahkan. Ya, nulle engka makkutana makkeda magani pale yasengnge mahena. Aga je bahasa Ogina ero? Mappacci, ya. Kalau untuk mappacci, Bapak Ibu, tidak menghalangi air sampai ke anggota tubuh, anggota wudu, anggota mandi. Jadi, de' tona marigaga. Bahkan ri sesena toppa polewe umrah, Bapak Ibu, ya, ada yang berpendapat disunahkan untuk menggunakan pacci pada saat melaksanakan ibadah umrah. Hadirin yang saya muliakan, yang paling terakhir, engka parellu iperhatikan narekko cemmeki, Bapak Ibu, baik mandi sunat maupun mandi wajib. Iyaro narekko misalnya to cemmena, mannia'ni laleng ati sesuai dengan kondisi yang ada, apakah mandi wajib karena junub, haid, nifas. Ya, pada saat setelah basah badan, jangan langsung menggunakan sabun. Aja langsungi massabung. Karena kenapa, Bapak Ibu? air yang digunakan mandi itu harus air suci dan mensucikan. Tidak boleh bercampur dengan benda yang suci tetapi tidak mensucikan. Padani laona sabungnge, sampoe, aja. Pikkui carana pale? Ipakenne maneng jolo wae lanro aleta. Mappammula ajeki foppang wetta lo yase misalnya, nanti semua kena air, nappaki massabung. Ya, maaf, selama ini Bapak Ibu, iyaro biasa parateta, misalnya, iboloni ajeta, malatoni sabung, igoso ajeta. Ya. Iyaro makanja'e, Bapak Ibu, nanti setelah semua badan basah, nainappaki massabung. Jadi makkuniro lolona riasengnge cemme wajib, Bapak Ibu. Oleh karenanya, nasaba pada tafaham manenni yasengnge lolona cemme wajib, termasukni mandi nifas, mandi haid, mandi junub, insyaallah pada lisuni matu mapparatte ko bolata. Ya, mudah-mudahan prakteknya langsung dipraktekkan seperti yang disampaikan tadi. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala deppu-deppungetta. Insyaallah setelah sholat subuh kita lanjut dengan kebersihan batiniyah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Idi are iya are teppada ukkatimu nato syaddampeng-dampengeng. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.